Коронавирусы инфекцийы ныхмӕ дохтыртӕ тох кӕнынц ныр дыккӕгӕм аз. Сӕ куыст фӕрог кӕнынмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты бархионтӕ. Уыцы ӕххуыс вӕййы алыхуызон, афтӕмӕй, зӕгъӕм, абон Уӕрӕсейы ацыд акци «Маленькие радости для врачей», зӕгъгӕ. Цӕгатирыстойнаг дохтыртӕн сӕ зӕрдӕтӕ ацы уӕззау рӕстӕг чысыл куыд барухс кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Коронавирусы инфекциимӕ чи тох кӕны, уыцы дохтыртӕн абон сӕ зӕрдӕтӕ уарзондӕр адджинӕгтӕй чысыл барухс кӕныныл бацархайдтой акци «Мы вместе»-йы бархионтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты активисттӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы ӕппӕт госпитӕлтӕ дӕр. Тыхст заман у, адӕм рынчын кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр, хъыгагӕн, ӕмӕ нӕ дохтыртӕ дӕр кусгӕ кӕнынц ноджы фылдӕр. Мӕ сын зӕгъӕм стыр бузныг, уый тыххӕй ма стыр куыст кӕнынц, ирвӕзын кӕнынц нӕ адӕмы, дзӕбӕх сӕ кӕнынц. Мадзалы архайынц республикӕйы ӕппӕт бархион организацитӕ дӕр. Уыдон фӕрсӕй-фӕрстӕм лӕууынц медиктимӕ пандемийӕйы райдианӕй нырмӕ. Ахӕм хуызы активистты фӕнды равдисын сӕ ахаст ӕмӕ бузныг зӕгъын, зын рӕстӕг сырх зонӕй чи кусы, уыцы дохтыртӕн. Так как врачи, они большую часть своего... Дохтыртӕ сӕ рӕстӕгӕн йӕ фылдӕр ӕрвитынц куысты, тынг фӕллайынц, ахӕм мадзӕлттӕ сын, мӕнмӕ гӕсгӕ, ног тыхтӕ дӕттынц, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарынц, мах сӕ цуры кӕй стӕм. Фӕсивӕдӕн бузныг загътой дохтыртӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ӕхсызгон у, ахӕм ӕргом здӕхт сӕм кӕй цӕуы, уый. Нам, конечно, приятно, когда нам оказывают знаки внимания. Кусджытӕ не вгъау кӕнынц сӕ тыхтӕ низимӕ тох кӕнгӕйӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ куысты цӕрынц. Уымӕ гӕсгӕ нын тынг ӕхсызгон у, ахӕм ӕргом здӕхт нӕм кӕй цӕуы. Медицинон кусджытӕ фӕнысан кодтой, бархионты ӕххуыс сын абон ахсджиаг кӕй у, уый. Сӕ руаджы низимӕ тох кӕнын у зынгӕ ӕнцондӕр, активисттӕ ӕххуыс кӕнынц ковидимӕ рынчынтӕн хайӕдтӕ банывыл кӕнынӕй. Туаггуыры баллонтӕ исынц, хостӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ ласынц. Очень часто в медицинских учреждениях есть задачи, которые необходимо выполнить только с помощью большого количества людей. В частности, вот сейчас, значит, подготовка, загрузка и подача кислородных баллонов, да, в многих учреждениях. Это очень большая физическая работа. И хотелось бы сказать слова благодарности всем этим молодым ребятам. Я их вижу, они каждый день бывают и у нас в клинике, и в других учреждениях, где оказывать посильную помощь, которая нам очень на самом деле необходима. Эпидемиологон уавӕр республикӕйы нӕ хуыздӕр кӕны, уымӕ гӕсгӕ акци «Мы вместе» цӕгатирыстойнаг бархионты ӕхсӕнад ныр ӕнӕзивӕгдӕрӕй архайынц. Сӕ рӕнхъы балӕууын у алкӕй бон дӕр, уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст сайт добро.ру-йы хи бафыссын. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.